siis arsti vajalikud oskused määratletud siis ka siis need, ütleme, teoreetiliste praktiliste oskuste hindamise meetodid ja ka ära nimetatud siis ka erakorralise meditsiini, Euroopa erakorralise meditsiini eksami sooritamise võimalused, eks siis määratleti siis need tingimused ja kord, nii et tegelikult küllaltki suur töö ära tehtud ja muidugi nüüd juba möödunud aastal see programm sai siis veel kord täiendatud, kellel on huvi, võib siis vaadata Euroopa erakorralise meditsiini seltsi kodulehel. Siin on juurde lisatud siis uued teemad, mida varem, noh, nad olid küll, võib-olla nad ei olnud eriti aktsepteeritud, siin on näiteks kliiniliste otsuste tegemine, noh, muidugi juhtimise teema, meeskonna koostöö, siin on ka siis migratsiooni probleemid, on õpetamise oskused, ka meditsiiniliste, ütleme, tüsistuste käsitus, palliatiivne ravi, psühhosotsiaalsed probleemid, olulist laiendati ka teatud oskused, näiteks päris suur peatükk on pühendatud siis nendele oskustele, mida peaks siis erakorralise meditsiini resident siis valdama just kasutades ultraheli aparaati, nii et see kõik on dünaamikas arenenud, see on muidugi, ja see näitab veel kord, et tegelikult see maht, programmi maht on ka väga suur. Ja nüüd on siis meil residentuur 5 aastane alates aastast 2016 ja noh, miks vaja siis nii kaua õppida? Noh, aru saadav, et sellepärast, et õppekava on väga mahukas. Teiseks, eriala on strateegiliselt oluline, Euroopas on see nüüd aktsepteeritud haridus, on olemas siis põhiõppeprogramm, mis siis näeb ette 5 aastast koolitust ja sellest siis vähemalt 3 aastat peaksid siis mööduma erakorralise meditsiini osakonnas. Siin on siis see uus residentuuriprogramm, kus on siis ära näidatud siis need vajalikud tsüklid, mis peaksid olema läbitud erakorralise meditsiini residendi poolt siis 5 aasta jooksul. Ja noh, on siin lõpus ka siis need valikulised tsüklid, eks siis kuskil 4.-5. aastal on võimalik siis võimalus residendil ära otsustada, millistest teadmistest oskusest on siis puudu jäänud ja võib ta ennast siis sellest valdkonnas veel täiendavad siis areneda ja praktiseerida. No, erakorralise meditsiini arst residendi vajalike oskuste hulka, neid on muidugi palju, aga noh, ütleme niimoodi laias laastus kindlasti peaksid olema siis järgmised, eks siis diferentseerimata patoloogia erakorraliste haigete vastuvõtmine, loomulikult triaaž, ka retriaaž, diferentseerimata haigustega erakorralise haigeseisundi esmane hindamine ja ravi, haigeseisundi detailne uurimine ja ravi, haigeseisundi jätkuv hindamine, jälgimine ja ravi, ning esmase ravi lõpetamise siis haige ümber paigutamine või siis üleandmine teise erialaspetsialistile siis lõpliku meditsiinse abi osutamiseks. Noh, teoreetiline koolitus siis on hetkel on ta siis vastavuses Euroopa erakorralise meditsiini kurikulumiga, kuigi see on nüüd täiendatud möödunud aastal, ilmselt peab hakkama jälle vaatama, millal saaks ka siis jällegi korrektsioonid sisse viia. Igal juhul hõlmab see siis elundsüsteemi põhised teadmised, enam levinud sümptoomid, erakorralise meditsiini spetsiivilised teemad, noh, meeskonna koostöö, suhtlusoskused, eetilist juriidist aspektid ja nii edasi. Erakorralise meditsiini residendid siis läbivad erialased ja interdistsiplinaarsed kursused, ka seminaarid, ka konverentsid kuni 3 korda kuus, võtavad osa siis seminaaridest, konverentsidest, toimub siis ka haigusjuhtude arutelu, süstemaatiline õpetlike haigusjuhtude arutelu, residendid võtavad osa ka katastroofi meditsiini õppustes ja ka siis taaselustamise ja raske trauma käsituse koolitusest, see on niisugune standard temaatika. No, residentuur kulgeb siis vastavad Tartu Ülikooli residentuuri eeskirjad, eks siis kindlasti peab olema siis individuaalne õpingukava, residentuuri päevik, kirjalik aruanne praktilise koolituse läbiviimise kohta, nii edasi, arst residendi juhendamine ülitähtis. No, juhendama peaks ikkagi see arst, kellel on ikkagi 5-aastane kogemus sellel erialal, ja on võimalik ka koolitus välisriigis, noh, osaliselt tähendab, muidugi see peab toimuma ülikooli haigla erakorralise meditsiini osakonnas ja kindlasti peab olema siis ka seal juhendaja, nii et põhimõtteliselt on see võimalik. Ja noh, see peab olema, koolitus peab olema ka vastavuses siis meie
väljaõppeprogrammiga. Noh, muidugi erakorralise meditsiini arsti eesmärgiks võiks olla Euroopa erakorralise meditsiini eksam. See toimub, aeg-ajalt seda korraldatakse, see on muidugi niisugune, noh, küllaltki ilmselt mitte eriti lihtne, see on nii teoreetiline kui praktiline osa, noh, midagi see ka maksab, aga üldiselt see võiks olla küll eesmärgiks meie erakorralise meditsiini arstidele. Nüüd siis meie erakorralise meditsiini residentidest siis ajavahemikul 1998 kuni 2017 võeti vastu siis residentuuri 131 arst residenti, nende sooritas lõpueksami 68 residenti ja residentuurist lahkus 26 residenti, noh, see küllaltki suur number, aga muidugi siin tuleb kohe öelda, et tegelikult lahkumine toimus siiski algaastatel, nüüd viimastel aastatel see trend on oluliselt vähenenud ja noh, mõtlevad eriala muutmisele vaid üksikud siiski, noh, muidugi algaastatel oli selgi eriala uus, noh, esialgu tundus atraktiivne, hiljem selgus, et see hästi ei sobi, ütleme, arsti iseloomuga on siin lahkujad ka ära nimetatud, siis kuhu mindi, noh, siis anestesioloogia residentuur 8 residenti tegid siis uuesti residentuuri eksami, astusid anestesioloogia residentuuri, siis 2 läksid kardioloogia residentuuri, 1 ortopeedia residentuuri, 1 radioloogia residentuuri, 10 läksid ära Soome, siin olid ka materiaalsed huvid, 1 on läinud Rootsi, noh, 3 läks matrikuleeriti, edasi jõudmatuse tõttu on ka neid kahjuks olnud, õnneks küll vähe, aga siiski. Ja praegusel ajal õpib residentuuris 35 arst residenti, noh, nendest muidugi siin et lapse oodus puhkusel, aga no, noored naised peavadki sünnitama, loodame, et nad tulevad tagasi. Erakorralise meditsiini eriala residentuuri selle arengukava järgi peaks siis aastani 2020 olema meil, no vähemalt 280 erakorralise meditsiini arst resident, või tähendab arsti, nii haiglases etapis kui haiglas. No siin me näeme, et tegelikult lõpetajad on olnud kokku 68 ja ega tegelikult siin aastate lõikes vaadates on siin ikkagi need arvud on suhteliselt väiksed. No sellel aastal lõpetab jälle 2 residenti, nii et keskmiselt lõpetab siis neid kuskil 4 arsti aastas. Noh, kui sellise tempo edasi minna, siis siin võib arvestada kusagi 50 aastaga, on küllalt pikk aeg. Aga üldiselt, noh, nüüd muidugi on kohti rohkem, aastast 2016 on siis 12 kohta. Ja mis teeb tegelikult rõõmu, kui siin algaastatel olid meil, noh, siin mõned aastat 2007, 2014, 2015 olid mõned kohad isegi täitmata, siis nüüd selle uue programmiga, mis on pikem ja tegelikult no, kohti ka rohkem, siin oli küll esialgu selline tunne, et kas nüüd tuleb piisavad arsteid huvilisi, aga selgub, et tuleb küll ja on isegi olnud ka väike konkurs, nii et on lootus, et tegelikult huvi suureneb, see on hea näitaja. Kuhu siis, kus siis töötavad need arstid, kes on siis residentuuri erakorralise meditsiini residentuuri ära lõpetanud? No, 82% nendest residentidest arstidest on siis töökoht Eestis. Need on siis piirkondlike ja keskhaiglate emod, siin on kiirabi kaitsevägi, üks arst on astunud ka doktorantuuri. No ei tööta enam erakorralise meditsiini erialal 4 arsti, erialane koht nii Eestis kui Soomes 3 arstil töökoht, ainult Soomes 4 arstil, nendest 2 arstil muu eriala, no ühel arstil töökoht teadmata. No peale erakorralise meditsiini residentuuri lõpetamist on 5 arstil siiski nüüd omandavad või siis juba omandanud Eesti eriala, ortopeedia, 2 radioloogia, 2 ilmaaigused, 1 peremeditsiin, 1, nii et on muidugi neid, kes ikkagi leidnud, et see eriala on ikkagi raske, tööd palju, et kaua jõuab seal siis töötada ja nad vaatavad endale niisugused võib-olla rahulikumad erialad, aga no muidugi neid inimesi ole kuigi palju siiski. No siin on ka konkursist üks slaid on näha, et see konkurs on siin aastate jooksul kõikunud, no viimase 2 aasta jooksul on niisugune trend olnud siiski veel ülespoole, nii et ühe kohale konkureerib siin umbes 1,6 inimest, nii et võib öelda, et no võib isegi rahule jääda. Nüüd muidugi üks väga oluline osa on tegelikult kuuenda kursuse kliinilisel praktikal. Ja tegelikult see on see koht, kus peaks tulema aga järelkasv erakorralise meditsiini arstidele. Ja sellega seoses tuleb siin tegelikult suhtuda sellesse praktikasse väga tõsiselt. No, hetkel käib vist paralleelsektsioon selle teemal, kus siis arutatakse just selle praktika üle.
No siin on näha, et tegelikult noh, üldiselt vaadates neid, lugedes neid päevikuid, on näha, et tegelikult residendid on, või vabandust, üliõpilased, arstiosk üliõpilased on väga rahul selle praktikaga, kuna seal saab väga palju näha, saab teha palju, aga muidugi, noh, eks arenguruumi on, on soovitud, et üldiselt, et juhendamine oleks parem, et saaks ka seal rohkem teha, et saaks tegeleda mitte ainult niinimetatud roheliste haigetega, noh, arvatakse, et selle suhteliselt noh, raske töö eest võiks isegi palka maksta seda enam, et on haiglad, kus seda tehakse, nii et siin on arenguruumi. Aga üldiselt oldakse selle, ja muidugi siit ka siis meile järelkasv, et tuleb sellesse suhtuda väga, väga tõsiselt. No kuidas suurendada huvi erakorralise meditsi eriala vastu? No arstiabi praktika, see on siis sead, see kõik algab. Seal teeb üliõpilane juba sageli otsuse, millist eriala ta endale sooviks, või siis mõni on ka kirjutud päevikus, et võt, sellist eriala ma küll ei taha. Samas on nii mõned, kes arvanud just, et võt, see on just see, mida ma tahaks. Aga kindlasti peab olema seal tagatud mõistlik ja arusaadav töökorraldus, meeskonna koostöö, toetav töökeskkond, vanemate kollegide poolne adekvaatne juhendamine, see on väga oluline, muidugi üliõpilaste erialaring. Erakorralise meditsiini eriala areng sõltub ka erakorralise meditsiini arst residentide motivatsioonist ja kindlasti mõjutab seda positiivset osalemine siis 6. kursus erakorralise meditsiini praktika nooremate kollegide juhendamisel, sest ettekanded konverentsidel soodustavad seda kindlasti osalemine erialaseltsi tööst, teadustöö ja muud. Noh, muidugi, kindlasti on oluline erakorralise meditsiini eriala tuleviku perspektiiv, prestiiž, töökoormus, palgatase ja erialasisese subspetsialiseerumise võimalused. Aga mis võib muidugi noh, ta populaarsust, eriala populaarsust langetada, on siis suur töökoormus läbi põlemine, sellest on viimast aastat palju räägitud, milline on siis tuleviku perspektiiv, noh, see probleem on muide, sellest on räägitud meil aastal 1998, kus siis seletati, et Ameerikas on probleemiks järjest süvenev hemode ülekoormus, ja siis me ei saanud sellest aru, mõtlesin huvitav, et millest nad räägivad. Nüüd on see probleem meil ukse taga, eks meie hemode ukse taga. No see teine probleem ei ole veel meieni jõudnud, aga ilmselt ei ole ka see aeg kaugel. Ja noh, siin on siis läbipõlemise osas näidatud, et erakorralise arstid on siin esikohal, Ameerika uuring, siin on 4 aastat Ameerika meditsiiniassotsiatsiooni poolt korraldatud uuring, Perhis on ka seda uuringut tehtud, seal selgus, et 50% emarstidest on läbi põlenud, tegelikult siin on mille üle mõelda, on jää veel üks uuring, jällegi ligi 60% erakorralise arstidest on läbipõlemise tunnustega, noh, millest see läbipõlemine siis on tingitud, esikohale toodud siis need rohked bürokraatilised probleemid, siin on ka muidugi töökoormus ja nii edasi, see kõik kindlasti mõjutab inimesi. Noh, väga huvitav slaid ka veel, kuna eile oli juttu ka tööõnnest, noh, mõned arvad, kas üldse selline asja on olemas, siis Ameerikast on ka seda uurinud, leidnud, et tegelikult on küllalt suur vahe selle õnnel töö juures ja siis väljaspool tööd, loomulikult kodus on inimene õnnelikum, no, aga see vahe, mis on siin, mis arstidel on, ta küllalt suur vahe, noh, näitab seda, et jah, ega nad tööl väga õnnelikud ei ole, aga selle eest nad on kodus palju õnnelikum kui teised, nii päris huvitav järeldus. Nii et siis, no jällegi aasta 98 Ameerikast soovitused erakorralise residentidele mitte töötada järjest üle 12 tunni, EMOS mitte töötada üle 72 tunni nädalas, puhata vähemalt ühel päeval nädalas, osaleda vähemalt 70% korraldataval konverentsidel ja siis fikseerida tööviikus tehtud protseduurid, peavad olema teadlikud hospitaliseeritud patsientide saatusest, see on väga, väga oluline. Ja nad ei pea olema juhendatud sama eriala resident, või tähendab, peavad olema juhendatud sama eriala residentide poolt, mitte teise eriala residentide poolt. Ja siis kokkuvõtteks. Üldiselt jah, ega erakorralise meditsiini eriala Eestis on tõesti nüüd saanud 20-aastaseks, on siis, see nagu öeldakse siis lapse ja ka puberteedi aeg on möödas. Nüüd tahaks loota, et see areng nüüd toimub juba nagu noorel täiskasvanul. Noh, mis teeb rõõmu, suurenes eriala populaarsus, 5-aasta residentuuriprogramm on muutunud atraktiivsemaks, valdav osa erakorralise meditsiini residentuuri lõpetanud arstidest töötab Eestis omal erialal,
praktiseerimine erakorralise meditsiini osakonnas on üliõpilaste residentide poolt kõrgelt hinnatud ja eesmärgid on siis, eriala jätkuva arengu strateegiliste eesmärgid on siis vajaliku arvu motiveeritud erakorralise meditsiini arstide ettevalmistamine, kaasaegne kvaliteetne väljaõppe, siis erakorralise meditsiini, Euroopa erakorralise meditsiini seltsi põhiõppe programmi alusel, täiend õppesüsteemi erialased teaduste arendamine, sellised võiksid olla eesmärgid. Ja ma tänan tähelepanu eest. Aitüma, Aleksander, suurepärase ettekande eest. Saime ülevaate, kuidas meil seis on nende spetsialistide koolitamisega. Kas on küsimusi saalis? Jaa. Pille Andresson ja lastearst ja residentuuri programmi vaadates, et kuna on ka pediaatritel residentuur ja alaerialad residentuur ja meil on alati see küsimus väliskoolitus, välismaal õppimise võimalus, et kuidas teie oma residentide seas, kas resident leiab selle koha, kui leiab selle koha, kuidas on tasustatud tema õppimine, et see võimalus taseerida õppida nagu välisriigis? No, residentuuri eeskiri näeb ette tegelikult seda, et see on täiesti võimalik, see koolitus välismaal ei pea ületama, no see peab olema alla poole sellest residentuuri programmist, mis on siis peaks olema Eestis läbitud ja kindlasti peab olema see ülikooli haigla, erakorralise meditsiini osakond, koolitus peab olema siis vastavuses olemas oleva õppeprogrammiga ja mis puutub siis finanseerimisse, siis need peaks olema riigi eelarve välised finansialikad. Et kui resident leiab, meil on olnud jah, resident, aktiivsed residente, kes on leidnud endale täiesti sellise koha ja nad on ka käinud niimoodi seal koolitusel. Aga jah, ega siit poolt raha muidugi ilmselt ei tule. Kas on veel küsimusi? Kui ei, siis aitäh! No, aitäh! Nii, kolleegid, et Eesti erakorraline meditsiin tegelikult nii EMO kui ka kiirabi tasandil tihedab koos töös töötab meie lastearstidega. Me teenindame prehospitaalset appis lapsi ja kui me räägime Eesti erakorralise meditsiini arstide seltsist, siis lastearstid on kindlasti meie seltsi üks hindamatu ja oluline osa, hindatav osa. Ja et Helke Nurm, Tallinna Laste Haigla erakorralise meditsiini juhataja, räägib sellest, millised on siis meie arengud laste ravis ja erakorralises meditsiinis Eestis. Palun. Tere kõigile. Teema oli jah laste erakorraline meditsiin, aga Eestis seda ju praegu ei ole. Nii et tunastasin selle siis ümber. Pigem siis nii, et laste erakorralised pöördumised Eesti haiglate emodesse ja hetke seis. Et seda uurida, siis eesmärk oli see, et saada siis ülevaade just nimelt mitu ja kui palju lapspatsiente siis pöördub Eesti haiglate emodesse, missuguse eriala spetsialistid nendega tegelevad, triaasi tegemine, ja siis, et võrrelda numbreid siis võetud siis eelmise aasta 2017 aasta statistika. Ja meetod oli siis nii, et ma lihtsalt saatsin 18 haigla küll siis sekretäridere küsimustiku ja vastajad olid siis haiglate emo osakonna juhatajad või siis vanemõed ja osalised mõningad küsimused ma küsisin ka siis pediaatritelt üle. Ja kokkuvõtted on eraldi kahes grupis, sellepärast, et saaks siis võrrelda Tallinna ja Tartu haigleid eraldi ja siis nõnda nimetatud maakonna haigleid. See ei ole nüüd ütleme, õige nimetuseks, aga ka lihtsalt väiksemad haiglad. Siin on siis toodud need haiglate nimed, kelle vastused mul on. Ja eraldi siis Tallinnast, noh, muidugi Tallinna lastehaigla ja ka nakkuskliinik mõelduna, et sinna pöördub siis palju ka ikkagi laste infektsioon haigustega, probleemidega ja Tartu ülikooli kliinikumis siis lastekliinik, Tartu kliinikumi üldemo ja ka kõrvakliinik. Ja ülejäänud haiglad, ma ei loe, need on ilusti nähtavad siin. Ja nüüd vastused. Triaasi teema. Et esiteks see, et kui palju, kas lapsed on Eestis, see on nüüd siis 13 haigla kokkuvõttes,
kas lapsed on koos täiskasvanutega ühes järjekorras. Osad, siin on lihtsalt need vastused, mis on pakutud, et või nii, kuidas igal pool on, et osad on koos, mõnedes on eelistatud, see tähendab, et sõltuvad muidugi ka lapse lapse haiguse raskusest, võetakse seda võib-olla siis varem. Ida-Viru keskhaiglas näiteks on nii, et päeval 12 tundi on siis olemas EMOs laste triaasi õde, kes siis eraldi, seal on siis alla 15-aastased lapsed siis nagu öelda oma järjekorras, nemad ei ole täiskasvanutega koos. Ja näiteks Pärnu haigla EMOs on nii, et on, kui on alla 5-aastane laps, siis ta suunatakse eraldi kabineti ukse taha, kuhu siis tuleb pediaater teda vaatama. Üle 5-aastastega siis on nad täiskasvanutega koos. Nüüd, kas lapsele tehakse triaasi? Klassikaline triaas siis temperatuuri mõõtmine, saturatsioon, pulss, hingamissagedus, üldseisundi hindamine. Vastati siis, et jah, välja arvatud pisitraumad, puugid ja muud sellised teemad. Või siis tehakse triaasiga sõltuvalt kaebustest. Või et määratakse temperatuur ja hinnatakse üldseisund ja ülejäänu on siis vastavalt vajadusele. Või siis ka see, et kui pediaater on EMOs näiteks olemas, et siis tegelikult triaasi või neid temperatuure ja muid numbreid ei määrata. Millega nad siis võrdlevad ja kus kohast nad siis neid numbreid triaase ja värve siis panevad Eesti haiglates, on siis Eesti erakorralise meditsiini arstide seltsi juhend, mahukas teos, mis hõlmab ka loomulikult ka täiskasvanud pöördumisi septembris 2014. Et selles tabelis on siin küll laste teemal mõningad lüngad. Ma tean, et lastehaigla on esitanud ettepaneku teha siia muudatusi ja parandusi nii emoseltsile kui haigekassale. Positiivset vastust küll ei ole veel tulnud, nii et selles mõttes praegu üldine kasutamine on siis sellisel tabelil. Nüüd kui laps tuleb mu uus maakonna haiglas valvetuppa, siis missuguse eriala spetsialist temaga tegeleb. Emoarst või siis nagu vastati ka valves olev arst, graafiku järgi kas siis sisearst või mingi muu eriala esindaja, kuidas maakonna haiglates valved on, valvesse on pandud, traumadega siis üldiselt ortopeed. Pärnu haiglas alla 5-aastastega tegeleb siis pediaater, üle 5-aastastega emoarst, kui nendel on siis küsimusi, siis kutsuvad vajadusel pediaatri. Ja Ida-Viru haiglas, keskhaiglas on siis nii, et kuni 15 eluaastani kutsutakse kindlasti pediaater, kirurgiliste kaebustega on emoarst, trauma tööpäevadel on siis 8-4 on ortopeed edasi emoarst. Kas pediaater on olemas üldse haiglas? Enamuses oli tööpäevadel olemas, pärast seda on ta siis mõnes kohas väljakutses. Samas kui pediaater on haiglas olemas, siis see tähendas ka seda, et esmalt vaatab näiteks ütleme emoarst ära ja kui on vaja, siis saab majas oleva pediaatri käest konsulteerida. Ja 24 tundi on valves olemas siis Pärnus ja Ida-Viru keskhaiglas. Ja kui ma ütlesin siin, siis Tallinna-Tartut ma ju ei arvestanud, eks. Ja pediaatrit ei ole olemas praegu kolmes haiglas, Viljandi, Rapla ja Haapsalu. Raviemos. Kas on olemas võimalik teha lastele esmast raviemos? Jah, on küll. Mõtlesin siin siis palaviku alandamist, inhalatsioonide tegemist, paaritunnist tilkinfusiooni ja on siis ka enamuses haiglates olemas ilusti jälgimisvõimalus emodes. Ja kui on vaja hospitaliseerida, küsimus oli siis, et kui palju voodikohti üldse haiglas laste jaoks on. Siseosakonna pinna peal siis no ma ei hakanud tooma siin eraldi haiglat kus kui palju, eks ole, et aga 2-5 kohta sise on osakonnas ja Ida-Virus siis 12 ja Pärnus ja Narvas 20 voodikohta laste jaoks. Ehk siis laste osakond. Üldised küsimused selle mõttega, et kas traumapunkt on eraldi või on üldine emo, et kui ma pärast hakkan statistika numbreid võrdlema, et siis ka lastehaiglaga mõttes, et meil on ta eraldi, aga ka niimoodi on siis parem, et üldemo, kui haiglad andsid mulle statistikat, siis alati oli seal ka see traumaga lapsed nagu juures. Sissepääs on üks, kuid noh, ruumid on eraldi, aga noh, statistika on ikkagi ühe numbriga. Ja küsimus, kes tegeleb raskes seisundis lapsega, et kui siis maakonna haiglasse kuskil, no
kiirabid ilmselt teavad , eks ole , mis abi maakonna haiglad osutavad , aga kui lapsevanem võib ju ise lapsega pöörduda oma maakonna haigla vastuvõttu , siis kes temaga tegeleb , alaesimesena siis valves olev arst , anestesioloog ja siis vastavalt geograafilisele asetusele Eestimaa piires siis kas kumb kiirem saab tulla , kas Tallinna lastehaigla või siis Tartu lastekliiniku IRO brigaad . ja nüüd statistika kohta , et mitu protsenti EMO-sse üldse pöördunutest moodustuvad siis lapspatsiendid , võttes siis 13 haigla statistika kokku , siis oli see 18% kuni 15-aastaseid , ja kui võtta elanikkonna vanuselist struktuuri , siis tegelikult 1/5 elanikkonnast ongi lapsed , alla 15-aastased just siis , nii et see 18% üle Eesti tundub üsna õige ja mõistlik . Nüüd küsimus , kas need või need lapsed , kes siis valvetuppa tulevad , palju nendest on ise pöördunuid , palju on saatekirjaga , palju on kiirabiga , see on nüüd 10 haigla statistika , sest et ei tehtud eraldi lastele Narvas , Pärnus ja Viljandis seda statistikat , on olemas nendel siis üldine , iga noh , kõikide pöördujate kohta , kes kui palju on kiirabiga ja nii , aga ma soovisin see ainult laste omi . ja 10 haigla statistika põhjal on siis isetulijaid praktiliselt peaaegu 90%, sulgudes siis kõige suurema protsendiga ja kõige väiksema protsendiga ülejäänud jäävad siis siia nende vahele , kiirabiga 6,8% ja saatekirjaga 3%. See on üle Eesti. Ja nüüd siis Tallinna lastehaigla, meil on siis olemas eraldi traumapunkt ja EMO. EMO-s on siis tööl 24 tundi lastearst, teenindame siis vanuses kuni 18, kirurg eraldi 24 tundi ja vanuses kuni 16, LOR on olemas esmaspäevast laupäevani kindlatel kellaaegadel , edasi on väljakutses . Ja eraldi traumapunkt 24 tundi kuni 16 aastat lastega . Triaaži tehakse kõigile , välja arvatud traumapunktis tööpäeval , kuna traumapunktis peale kella 10, tähendab siis öisel ajal 10 kuni hommikul kella 8, pöörduvad nad siis meie üld EMO kaudu , siis kõik , kes meil üld EMO-sse tulevad , tehakse triaas , sellepärast siis on niisugune kellaajaline , et kuna nad päeval tulevad otse traumapunkti , siis seal triaasi ei tehta praegu veel . Üldse lastehaiglas teeme triaasi , oleme teinud siis 10 aastat ja alates 2013. aastast on siis 4 kategooriat , roheline , kollane , oranž ja punane . ja lastehaiglas kasutatav triaasi juhend on siis modifitseeritud mitmest allikast ja näeb ta siis välja selline , kus siis on siin keskel ilusti roheline , mis on siis norm vastavalt vanusele , hingamissagedus vastavalt vanusele normid ja siis rohkem või vähem siis kollased , oranžid ja punased . ja üldseisundi hindamine , kus on siis ka teadvus ja ka temperatuur eraldi arvutatud , seda meil õed ilusti teevad ja õigus on siis panna kõige värvilisema värviga see triaas siis vastavaks . Tallinnast võtsin ma siis veel ka nakkuskliiniku , Lääne-Tallinna Keskhaigla nakkuskliinik , kus siis küsimus , kas siis järjekord või mitte , et täiskasvanud on lastega koos , kui on pikem järjekord , siis lapsed üldiselt eelistatuna ja loomulikult , kui nad on raskemas seisundis nähtavalt , siis võetakse nad varem . Triaaži seal ei tehta , küll mõõdavad elulised näitajad . 24 tundi on valves seal infektsionist ja seal on siis 16 voodikohta , vajadusel ka rohkem . Ja numbrites nakkuskliinik on , ütleme siis sellest valikust , haiglate valikust praktiliselt ütleme ainukene , mis on siis spetsiifiliste haigusgrupiga tegeleb , ainult infektsioonhaigused , sellepärast siis mõnes mõttes on siin ka mõistetav , et see isetulijate protsent ja kiirabiprotsent on kõrgem ja isetulijate protsent on väiksem , et see ei ole 90-ks . ja saatekiri , et
see on lihtsalt näidisena päris hea, et kui on spetsiifiline haiglat, siis ei ole see võrreldav üldhaiglate emodesse pöördumise numbritega. Ja Tallinna lastehaiglas on mul siin siis, kuigi noh, ise me oma majas vaatame eraldi emo, vaatame eraldi pediaater, kirurg ja lor ja trauma eraldi, siis lihtsalt, et see oleks võrreldav, ma need numbrid siin kokku. Võin seda öelda, et ise tulijaid lastehaigla pediaatrile on 84%, ise tulijaid traumapunkti on 92%. Ja Tartu Ülikooli kliinikumi erinevad kliinikud, lastekliinikus siis kokku ligi 8000 kuni 18-aastaseid. Sealt ei saanud päris võrreldavaid numbreid, et kui palju on ise tulijaid, seal oli üsna suur pöörduvate number, kelle kohta ei olnud endale infot, kas nad tulevad ise või kiirabiga. Nii et siin ma neid protsente tuua ei saa. Ülikooli kliinikumi suuremo, 13% on lapsed, nüüd erinevus siis lastekliiniku, Tartu lastekliiniku ja lastehaiglaga on see, et lastehaiglas meil on eks ole kirurgia ja traumapunkt, Tartus on kirurgia ja trauma, on siis eraldi suures emos, sinna siis pöörduvad ka, ütleme, kes kompuutrit vajavad, magnetid, mis siis meil näiteks, kui Tallinnas on raske traumaga laps, siis kõigepealt viiakse seda PERHi emosse oppis ja siis sinna lähevad meie spetsialistid. Ja lastekirurg on olemas siis Tartu emo, tähendab Tartu Puusepa haiglas. Ja nüüd kõrvakliinik eraldi, sellepärast, et seal on ikkagi sekretoorse otiidiga lapsed ja kurguhaigus, tonsilliidid, absessid, avamised, sundid, kõik sellised, et need on tegelikult Tartus kõrvakliinikus eraldi. Nii et sinna siis pöörduvatest inimestest emosse, üldemosse, kõrvakliiniku üldemosse, on siis 27% lapsed ka taas kuni 15-aastased. Ja kokkuvõtte teema siis laste erakorraline meditsiin eile, täna ja homme. Eilse kohta saan öelda seda, et 2014 aastal oli mul emo konverentsil suhteliselt sarnase teemaga ettekanne, nii et siis ma helistasin peaaegu samad haiglad läbi, et ma saan võrrelda seda, et siis triaasi 4 aastat tagasi nii laialdaselt ei tehtud, päris mitmed vastasid seda, et oi, kui laps tuleb valvetuppa, siis on ta hoobilt, ütleme, punane ja kutsutakse kiiresti kohe pediaater vaatama, et praegu päris selliseid vastuseid ja niisugust hirmu või mõtet nagu ei olnud. Küll seda jah, et voodikohti laste jaoks maakonnahaiglates oli siis mõnel määral rohkem. Täna seisukoht või tänane kokkuvõte on siis see, mis siin ka slaididel oli, et ise tulijate protsent üle Eesti on kõrge, praktiliselt peaaegu 90. Hea on see, et ravi- ja jälgimisvõimalused väiksemates haiglates, ütleme maakonnahaiglates lastele on olemas, see tähendab, et saab esmast ravi ilusti teha ja jälgida, ei pea kohe võtma haiglasse, me saab ka konsulteerida, et see on hea. Triaas versus mõõdetakse elusid näitajad sellepärast, et triaas, miks seda tehakse, eks? Et kui on, see on klassikaline mõte, on ju see, et sorteerida kõikidest pöördujatest välja need, kes vajavad kiiret abi või kes võivad oodata, see on triaasi mõte ja vastavalt numbritele siis panna kategooria ja siis saab teada, missuguses järjekorras ja missugus arsti juurde ta peaks minema või ootama. Ja eluliste näitajate mõõtmine on siis puhtalt see, mida võiks öelda ka nagu objektiivne leid, et temperatuur, üldseisund, hingamissageduspuls ilma kategooriat määramata. Aga see on siis jah, kui ei ole pöördumisi nii palju, siis tegelikult seda ei ole ka ju vaja teha. Ja klassikalise triaasi vajadus on otses mõttes on kindlasti loomulikult Tallinna lastehaiglas ja kindlasti Tartu Ülikooli kliinikumis ja tõenäoliselt siis ma arvan, et ka vast maakonna haiglates, kui on näiteks ägedaid haigestumisi, ägedaid haigestumiste kõrgaeg ja pöördumisi on rohkem, et siis. Ja homme, mis võiks olla, kuidas tulevik on, üks mõte see, et emos töötavatele õdedele võiks teha, peaks tegema kindlasti lastetriaasi koolitust. Süsteem näiteks nagu seal Ida-Viru haiglas on, et seal on eraldi lastetriaasi õde. Mõningates suuremates haiglates, maakonna haiglates, ma arvan, et see võiks olla.
et mis on see põhjus, miks näiteks ei tehta triaasi, ongi see võib-olla, et ei osata hinnata. Ja rohelise triaasiga laste pöördumised emodesse, no perearstile küsimärk, see on üle Eesti probleem, seda me kõik teame. Tallinna lastehaiglas näiteks pediaatrile, just nimelt ainult siis pediaatrile pöördujatest on 70% rohelise triaasiga, kellest hospitaliseeritakse, kellest vajab haiglasse jätmist siis 8%, kui kollase triaasiga on kuni 30%, siis nendest kollastest näiteks võetakse iga teine praktiliselt haiglasse. Et rohelise triaasiga on, jääbki meile praktiliselt ambulatoorseks loomulikult. Siis erakorraline meditsiin Eestis laste emoarst on teda vaja kus kohas ja mis moodi sellest räägib minu kolleeg edasi. Ja pediaater maakonna haiglas on kindlasti vajalik. See on selge, ma arvan, et seda ei, see ei ole küsimärgiga, mida arvan, vaid see ei ole küsimärgiga. Et oleks siis haiglates ikkagi olemas emoarstidel, valvearstidel ka konsultatsiooni võimalus ja ka haiglasse jätmise võimalus. See on minu poolt kõik. Tänan kuulamast ja tänan haiglaid või õigemini mitte haiglad, siis vaid isikuid loomulikult, kes mulle need ankeetide küsimustele vastasid ja aitasid seda ettekannet koostada. Aitäh teile! Suur-suur tänu, Helge, sulle pärast ettekanne eest. Kas saalis on küsimusi? Jah, palun, üks küsimus. Aitäh Helge Noormäele, et mul küsimust ei ole, mina olen Ülle Einberg, ma olen lastearstide seltsi juhataja, et siin kohal ma tahaksin tänada emoarste ja ühtlasi siiski ka kutsuda üles sellele mõttele, et kuidas ikkagi parandada üldhaiglates laste teenindamist, et me oleme, mina isiklikult ma olen töötanud 15 aastat lastehaiglas ka vastuvõtu osakonnas, mis profileerus nüüd ümber emo statsionaariks, et ma olen nende asjadega väga hästi kursis ja praegu teen ka aktiivselt valveid nädalavahetustel, me ikka suhtleme emo statsionaari arstidega, et tõesti, et nii nagu Elke siin ära mainis, et ääretult oluline on ja selts toetab ka seda, et maakonna haiglates ikkagi oleks pediaatri valveteenus, et oleks võimalus konsulteerida ja muidugi kõrgem etap ka, et see nõuab meie poolset ressurssi. Ja mina näen muidugi ka seda, et nii nagu Pärnu ja Ida-Viru, et võiks kuidagi ühtlustada oma neid kriteeriume, et ma ei tea, miks Pärnus on, et alla 5-aastased lapsed kuuluvad pediaatrile, aga 6-aastane enam ei kuulu, et kust need on tulnud, need kriteeriumid. Ja hetkel vist kõik, et ülekoormusega oleme me muidugi hädas. Ja, aga see ei kuulu vist tänase päeva teema hulka. Aitäh. Üks kommentaar. Mul üks küsimus, et kuna seltsi juhatajaga tegemist, et kui palju Eestis pediaatreid on? 158. Selge. Aitäh. Nii, suur tänu. Ja järgmisena mul on hea meel kutsuda siia lavale siis doktor Ülle Uustalu Tallinna Laste Haiglast, kes on väga kogenud kolleeg, kes on pediaater ja on käinud mitmetel rahvusvaheliste missioonidel ja ka sellepärast ka täna ilmselt ta räägib selles, kuidas edeneb laste erakorralise meditsiini areng Euroopas. Tere siis minu poolt ka kõigile. Et räägin siis, et mis toimub laste erakorralise meditsiiniga Euroopas, et kui siin väga põhjalikult räägiti, et mis toimus Eestis ja kuidas areng on, siis minu teema on sellest. Et laste erakorralise meditsiin, selle eriala on tegelikult veel noorem kui erakorralise meditsiini arsti eriala üldse. USA's alustati aastal 1981 ja Pennsylvania lastehaigla juures oli esimene treeningprogramm. Euroopas tegeleb sellega Euroopa erakorralise meditsiini arstide seltsi lastesektsioon ja see loodi 2006. Ja koostöös Euroopa Pediaatri Akadeemiaga ja Euroopa erakorralise meditsiini seltsi nõukogu poolt töötate välja eriala kirjeldus 2011 ja vajaliku väljaõppe kirjeldus on tehtud 2017.
ja eriala on alaerialana ka registreeritud Euroopa meditsiinierialade seltsi juures. Et ütlen enda kohta, et 2003 sai käidud ka tegelikult esmakordselt, oli juba Salzburgi seminar, kus oli tegelikult laste erakorralise meditsiini eriala kasutuses ja 2003 olen ise ka nagu USA-s seda eriala juba vaatamas käinud, et tunduvalt varem, kui see Euroopasse tuli. Ja Euroopa laste, Euroopa erakorralise meditsiini seltsi laste sektsiooni kuuluvad siis Euroopa Leedust 16 maad, üldse 22 maad, Eesti on seal esindatud, nagu Leedu ja Läti, kuid 28. Euroopa Liidu riigist on esindatud ainult 16. Et erinevate inimeste hulgaga ja on ka esindatud seal mitte Euroopa Liitu kuuluvad maad, nagu USA, Katar, Saudi Araabia ja Iisrael. Ja kui nüüd seda edasi minna, et kus siis hetkel töötavad Euroopas laste erakorralise meditsiini arstid? Reaalsus on selline, et sertifitseeritud erakorralise meditsiini eriala arstid töötavad ainult Suurbritannias. Kui see lugeda Euroopa Liidu maid, Sveits ja Iisrael sinna ei kuulu, aga seal on veel kaks maad, kus see eriala on sertifitseeritud. Kõikides teistes maades ei ole need arstid, kes seal töötavad, läbinud täisprogrammi, nad ei täida ettekirjutatud nõudeid. Ja kus lapsed Euroopas abi saavad, siis on olemas seal segatüüpi emad, kus on siis olemas nii täiskasvanud kui laste pöördumine ja spetsialiseeritud laste emad. Kus siis on enamasti, nad on kolmanda etapi haiglate juures ja patsiente teenindatakse vastavalt siis kas 13, 15, 18 eluaastani. Ja toon välja siis ühe uuringuandmed, kus siis on võetud need maad, mis siin on kirja pandud, Belgia, Prantsusmaa, Saksamaa, Ungari, Iisrael, Itaalia, Norra, Portugal, Hispaania, Sveits. Need on need, kelles kuulusid sinna seltse, et see ei hõlma, tähendab, see uuring ei ole nii hõlmam, et ta kõik maad oleks võtnud juurde, aga mingi ülevaate ta annab. Et 86% see on siis nüüd kolmanda etappi haigla, 86% on tegema spetsiifilise laste emaga. Ja peaaegu 90% on olemas selles haiglas ema osakond. Samaaegselt on nendes kolmanda etappi haiglates, kus see laste ema on, on olemas laste intensiivrevi, on olemas laste osakond ja 70% on olemas ka trauma osakond. 50% spetsialiseeritud trauma osakond. Selles indikaator, mis näitab laste erakorralise meditsiini taset, on siis, kas on olemas triaažiprotokoll, 88% see oli, kas on olemas sotsiaaltöötaja emas või selle võimalus, kas siis konsulteerida telefoni teel ja näiteks saada järgmise päeva visiit, 80% see oli. Ja indikaatoriks on selline, milliseid protseduure seal on võimalik teha, et kas on võimalik protseduuride sedatsioon, et 7% see siiski puudus, 79% oli see teostada erakorralise meditsiiniarsti personali poolt. Kuid, mis oli nagu häiriv, et ainult 24% töötasid selles pediatrilise kolmanda etappi haiglal ema osakonnas sertifitseeritud pediatrilise emaarstid. 66% olid mitteametlikult osad koolitused läbinud, kuid 17% haiglatest polnud 24-7, tähendab kõik päevad nädalas polnud ema kaetud pediatrilise ema arsti poolt või pediatri poolt. Et see on töötas ainult resident. Selline oli seis. Kui nüüd minna selle juurde, mis nüüd just vastu sai võetud eelmisel aastal, et millest koos need laste erakorralise meditsiini arsti treeningprogramm ja millele ja kuhu ta on mõeldud, siis treeningprogramm baseerub kolmanda etapi laste erakorralise meditsiini miinimumnõuetele. Et laste erakorralise meditsiini arst on mõeldud kolmanda etapi haiglasse, laste emasse. Ja võimalik on kaks erinevat teed.
riikides, kus on olemas tunnustatud treeningprogramm. Kas on kaheaastane lisakoolitus, kuna see on lisaeriala, eelnevad pediaatrilise õppe läbinud arstidele, kes siis võivad siis töötada kas pediaatrilise emu osakonnas või lastearstina lastehaigla muudes osakondades. Või teine võimalus, üheaastane lisakoolitus varasemalt erakorralise meditsiiniarsti koolituse läbinutel, kes need arstid siis võivad töötada nii kui laste kui täiskasvanute ema osakondades. Toon juurde veel see, kui meie programmis on 3 kuud laste koolitus, siis Euroopa erakorralise meditsiiniarsti programmis, vähemalt mis mina leidsin, oli laste osa baaskoolituses ka 6 kuud. Ja siin on siis toon välja seda nagu, siia julat, et millest ta siis nagu koosneb, et kui sul on erakorralise meditsiini taust, et siis sa peaksid läbima 6 kuud pediaatrilist emot, 3 kuud laste kliinikuid ja 3 kuud laste intensiirvõi osakonda. Kui sul on pediaatriline taust, siis sa peaksid läbima 12 kuud pediaatrilist emot, 6 kuud kui kirurgiat ja ortopeediat ja 6 kuud pediaatrilist intensiirvõi osakonda. Ja millised oskused sul peaksid olema, mida doktor Sipri aga natuke välja tõi, et on väga põhjalikult kirjutatud seal välja, et kõigepealt on üldoskused, mis on iga patsiendi puhul vajalikud, et laste emaarst peaks teadma lapspatsiendi triaaži, reetriaaži, juriidilisi aspekte, organisatsioonilist planeerimist, juhtimist, õppeajal on ette nähtud ka osakonna juhtimise koolitus, meditsiinilist dokumentatsiooni, kommunikatsiooni nii pressi kui ka patsiendiga, patsiendi konfidentsiaalsust. Ta peaks jätkuvalt tegema elukestva õppega ja uurimistööga ja 8 punkti, see on, noh, need on alapunktid enam veel kirjas, 8 punkti 25 on kindlasti kohustuslikud. Mida ta peaks teadma meditsiinilistest teadmistest? Erakorralised seisundid praktiliselt kogu meditsiinivaldkonnast ja need on väga täpselt välja kirjutatud, mida ta seal teadma peab. Peab ta koolituse ajal tegelema vähemalt 25 traumapatsiendiga, mis on siis esimese või teise astme traumapatsiendid. Ja siin on näiteks 85 seisundit kirjeldatud ja 38 peab ta kindlasti ise näinud olema. Peab ta olema läbinud ATLS-i kursuse ja APLS-i kursuse. Siis peab tal olema veel teadmised erakorda meditsiini spetsiifilistest aspektidest, laste hooletusse jätmine, analgees ja katastroofimeditsiin, keskkonnatekkesed õnnetused, kohtumeditsiin, traumade ennetus, laste kaitse, neonatoloogia, toksikoloogia, prehospitaalne ravi ja psühosotsiaalsed probleemid. Ja kõigele, kui tal on teoreetilised teadmised olemas, on tal vajalikud ka kõik oskused. Elustamine, kus oli kirjas, et ma toon ka ära palju, ta peab olema neid teinud, et 25 elustamist, hingamisteede tagamist, vähemalt 25 analgeesiat, hingamise ja ventilatsiooni tagamine, tsirkulatsioon, protseduuridest EKG, ultraheli ja röntgen ja just see on nüüd uus suund, et ultraheli tegemine erakorralise meditsiini arsti poolt ka lastele, kõrvanina kurguarsti protseduurid, maoseedetrakti protseduurid, uroloogilised, hügieeniprotseduurid, et pead teadma, kuidas teha dekontaminatsiooni, liigeste paigaldus ja liigespunktsiooni. Ei olnud seal kirjas luude paigaldust, liigese paigaldus oli. Neuroloogilised, lumbaalpunktsioon ja fondoskoopia, günekoloogilised sünnituse vastuvõt, noh, see peaks olema küll siis teismeline sünnitaja, kehatemperatuuri kontroll, haigetransport, see on siis nagu prehospitaalne ja haiglate vaheline, haavatöötlus ja 71 protseduuri on sinna kirjeldatud ja 5 on kindlasti kohustuslikud. Et see on nüüd eriala. Kindlasti, mida ma siin kirjutamata jätsin, võibolla oli see, et kus seda saab teha, et seal on kindlalt nõudad ka sellele baasasutusele, palju see peab olema patsiente teenindanud, millised peavad olema su juhendajad, nad peavad ise olema kogenud, et sa üldse saaksid seda eriala taotleda. Võibolla taotleda ka teise riigi kodanikud, kes on nagu selles näiteks Inglismaal oma praktikat teevad. Teine küsimus, millel ma tahtsin tähelepanu olla, et milline on lasteabi üldse Euroopa Liidus? Et see sõltub ju tegelikult väga palju
tervishoiukorraldusest. Ja toon välja neli erinevat nagu või kolme erinevat plaani või skeemi, kuidas laste ema osakond on siis laste erakorraline meditsiin on korraldatud. Ja esimene oleks see doktor Kõrgve toodud see Anglo-Ameerika mudel, mis on, kui Ameerika alustas esimesena laste emad, siis mingil määral on sinna kõrvale tulnud teine asi, urgent care ehk vältimatu abi, mille kliinikud on tunduvalt rohkem tekkinud sellepärast, et laste ema on kõrgelt spetsialiseeritud ja hästi kallis. Ameerika on kindlustusmeditsiin ja kindlustus määrab selle, palju ta tahab maksta ja näiteks on olemas juba 350 freestanding kliinikut, mis ei asenda ei oma perearstiga lastearsti, kuid nad on avatud peale tööpäeva ja laupäeva pühapäeval. Ja see on walk-in kliinik, nagu on emo, kes ei vaja saatekirja ja just on see tekitud tarbija ja patsiendi vajadusest johtuvalt ägeda probleemi lahenduseks või kroonilise probleemi ägenemiseks. Balanseeritud ravi ja kvaliteet, kuid ei kata eluohtlike situatsioone. Sealt töötab põhimõtteliselt vähema ettevalmistusega ka arst kui laste emaarst, kuid on siiski läbinud aastase ettevalmistuse erakorralises meditsiinis. Ja tema profiil on sama lai välja arvatud erakorralised situatsioonid. Tal on ka olemas röntgene labor, laialdasem teenus võrreldes esmatasandiga ja USA-s toodi hästi palju ka välja, et telemeditsiini kättesaadavus, suured vahemaad, patsient ei jõua, et ta saaks nõustada patsienti tema kodus. Kui nüüd teine skeem on siis selline, kus näiteks Inglismaa, kus esmaabi kättesaadavus, esmaabi, tähendab esmane tasand, millega kuhu peaks inimene pöörduma, on perearsti vastuvõtt ja teised on tagatud erakorralise meditsiini arst, osakondade poolt väljaspoolt tööaega ja sellega on see tekkinud emade suur ülekoormus. Ja vastavalt uuringud on siis näidanud seda, et kui on perearstile pöördumine kerge, et tal on ka peale tööaega vastuvõttu, siis see vähendab emakülastuste arvu, et selles piirikonnas on emakülastuste arv peale, eriti just peale vastu tööaega väiksem, 10% võrreldes tööaega 7%, keskmiselt 9% vähem. Ja see uuring on väga suurem hulgaga, 9,5 miljonit inimest last võeti uuringusse ja 3 miljonit emavisiiti oli seal uuringus, kus juures emosse pöördati 56% väljaspool tööaega. Ja perearsti vastuvõtujad olid siin 8:30 õhtul. Samas selline erineva kättesaadavusega emosse pöördumine tegelikult ei vähendanud üldse lühiajaliselt hospitaliseeritud laste hulka. Selleks on seda mõjutatud tõenäoliselt ikkagi haigused ise, mitte kättesaadavus. Et paranenud pääsemine perearstile võiks vähendada tegelikult emosse pöördumise hulka. Teine, mis on tehtud tegelikult uuring, et miks pöördub emosse nii palju ja kas perearst või mitte perearst aitaks seda lahendada, on võrdlevad uuringud Itaalia ja Inglismaa vahel, kus samavõrdses gruppis, see on see uuring, et kas kui emosse võeta tööle perearst, mis töötab nagu peale tööaega, ja teeb triaažis edasi, et ta on roheline patsient, kes sobiks ka perearstile ja teda teenindab perearst. Või siis, kui perearst ei ole tööl, siis teine gruppi moodustasid, et seda teenindavad emoarstid, siis selles gruppis, kui ta teenindas perearst, oli võimalus väiksem tõenäosus saada hospitaliseeritud, oodata väiksem võimalus oodata väga kaua, ja väiksem võimalus sõleda, et patsient lahkub enne läbivaatust, mis on ju tegelikult emas päris tavaline, et patsient ei jõuagi arsti ära oodata. Kuid perearstid kirjutasid natuke rohkem antibiootikum ravi võrreldes emaarstidega. Inglismaa leidis, et see oleks üks võimalus lahendada peale tööaega esinevad ema ülekoormuse probleeme.
Ja see oli nüüd see kolmas uuring, mida siis nagu tutvustatakse selles mõttes, et kas erinev struktuur aitaks emosse pöördumist vähendada. Need kõik emod, mis on välja toodud, need on ilma saate, tähendab, et kõik inimesed saavad ise pöörduda, et ei ole vajalik saatekirja, ei ole nagu väratit ees. Et võrreldi Cambridge'i ja Dresdet, kus oli täpselt võrdne hulk patsiente, sama struktuur, aga Cambridge'is olid nad teenindatud perearstide poolt ja Dresdes esmatasandi pediaatri poolt. Ja leiti, kuigi noh, maad võivad olla ka erinevad, et seda ei saa absoluutselt võtta, siis Inglismaalt oli emosse pöördunud kolmandiku võrra rohkem võrreldes Itaaliaga, kuigi haigestumise struktuur oli sama. Siiski Inglismaal oli rohkem diagnoos, et tegelikult laps on terve ja ta, või tal oli näiteks kasuprobleem, mida tõenäoliselt, mida, noh, seda kommentaari, seda nagu ei kommenteeritud. Ja kolmandaks võib-olla toon näidisena meie naabris Soome, kus tegelikult on väga ilusti korraldatud kogu meditsiinisüsteem ja kus tegelikult haigla emosse või haigla erakorralise meditsiini osakonda praktiliselt ei tohiks pöörduda üldse keegi ilma saatekirjata. On olemas, see andmed on Helsingi linna kodulehekülje pealt, on olemas 24/7 telefoni nõustamine ja chat-teenus, mida saab kasutada sisse logimise pangalingi kaudu ja vajalik on lapse isiku kood. Vastab seal Helsingi ülikooli laste kliiniku metode ja nõustab, kas tal on kiire, mitte kiire ja mis võiks lapsega teha. Kuid ägedalt haigestunud laste esmane ravikoht on oma tervisekeskus ja valveaegadel niimoodi tervisekeskuse valvearst. Ehk kuhu võib ilma saatekirjata pöörduda ja kus siis valvavad üldarstid. Kui on erakorralised juhud, on loomulikult kiirabiteenused ja millised seisundid sinna kuuluvad, on ilusti olemas ka Helsingi linna kodulehekülje peal internetis olemas. Täpselt või, et sul on see probleem, klikid sinna peale, kas sa kuulud või ei kuulu. Ja lastekliinikus, see samas, kus siis on see erakorraline selline kolmanda etappi ravi, on tegelikult olemas ka laste tervisekeskus. Ja need sinna võivad pöörduda nii kui Helsingi kui ka kõrval väikeste linnade patsiendid. 24/7 on lahti siis haigla, kolmanda etappi vastuvõtt. Ja ükskõik kuhu ta ka pöördub, et alati on olemas see lõhetriaaž, kes siis otsustab, kas patsient kuulab tervisekeskuse valvearstile, või vastuvõttele või haigla valvesse. Ja ta nõustab ka seda, et kas sa praegu üldse vajad, sa võid ka homme arsti juurde minna. Niimoodi valveabi on mõeldud ainult haigetele, kelle haigus ei anna oodata järgmist päeva või ei elada või üle nädala vahetusele. Ja näide on näiteks see, mis on siin nagu kodulehega peal ka välja toodud, oli, et alla 3-aastase lapsega võib alati sinna minna, kuid kõrvalus laps ei peaks minema üldse valvearstile, vaid lihtsalt valuvaigistite läheb oma arstile. Kõik need allikad on siin just ka all toodud. Et kui meil on selline süsteem ees, siis tegelikult ju roheliste haigete hulk on tunduvalt väiksem, et me ei koorma emot selle patsiendiga, kellega saaks vähema koolitusega inimene hakkama. Kokkuvõtte minu jaoks olekski see, et laste erakorralise meditsiiniarsti, vähemalt Euroopa seltsi juhiste järgi, nähakse töötamas ikkagi kolmanda etappi haiglates. Siis see koolitus, mida ta vajab ja mida ta peaks läbima, tagab ka selle piisava koormuse, et ta hoiab oma taset. Laste erakorraline abi on korraldatud riigit erinevalt põhinedes kohalikult erisüüsüsteemil, sellest on erinev nii emode koormus kui ka hospitaliseerimise protsent. Kuid pole olemas head süsteemi. Meil Eestis tuleb leida oma tee, et kas kõik peavad tulema emosse. Tänan tähelepanest. Suuremad tänud Ülle suurepärase ettekanne eest. Kas on saalis küsimusi? Mul üks küsimus, et kas meie Eestis oleme siis juba pisavalt valmis selleks, et meie kolmanda etapi haiglates oleksid erakorralise meditsiini osakonnad, laste erakorralise meditsiini osakonnad, nii nagu sa kirjeldasid, 25 laste elustamist
siin karjääri jooksul päris tõsine üleskutse, ma loodan, et kõik lapsed jäävad ellu ikka meile, et me ei pea seda läbima selleks, et oma paperit korda saada. Kui ma mõtlen sellele, et seda peaks läbima 2 aasta jooksul 25 elustamist ja ma olen töötanud ise ikka väga palju, päris pikalt, et võib-olla ma olen teinud 2, siis ma arvan, et see koormus ei tuleks piisav. Samas kui seda eriala vaadates, et kui vanad on meie traumapunkti töötajad ja peale kasvu nagu ei tule, et võib-olla mingil hetkel ikkagi oleks vaja laia profiiliga emaarsti. Ta võib-olla ei peaks olema see nii sertifitseeritud, nagu Euroopa nõuab, sest tegelikult on ainult 3 riigis olemas selline arst. Enamuses töötavad ka suures Itaalias, kes on väga juhtiv, tegelikult osalise koolitusega lastearstid. Selge. Suurema tänu. Aitäh! Aitäh veel kord, aga nüüd on sõna Arkadi Popovil. Eile meil oli pikk sessioon sellest, kuidas on muutunud tegelikult insuldi haige käsitlus, kuidas on muutunud selle ravi, mida me teeme, miks on kiire ja tegelikult väga suurt rolli on selles mänginud selle ravi muutumine, mis on teinud tegelikult insuldi haigest kõrge prioriteediga haige, kelle puhul kiirabi alati kiirustab, aga suured teened selles, et selline läbimurre on sündinud, on tõepoolest tänu erakorralise meditsiini osakonnale ja siin ma arvan, et Arkadi on just õige inimene tutvustamaks, kuidas Eestis on selles vallas läinud. Aitäh! Nii, kolleegid, mul on hea meel sellest rääkida, eriti siis täna, kui me juba deklareerisime 20 aastat erakorralise meditsiinil Eestis ja nii edasi, sest insuldi käsitlus ja insuldi reperfusioon tegelikult Eestis jõuliselt oli arenenud viimaste aastate jooksul ja just erakorralisel meditsiinil on see juhtiv roll koos töös meie lugupeetud neuroloogidega selles kontekstis, nii et mitte mingil juhul selle ettekande eesmärk ei ole kuidagi midagi halvasti öelda meie neuroloogile pigem vastupidi. Me väga tunnustame seda, et meil on olemas võimalus töötada käsi käes meie neuroloogidega selles kontekstis ja me saaksime olla kasulikud ja ilma selleta võib-olla see protsess ei olekski nii jõuline. Mul on lisaks sellele pean ütlema, oli päris lihtne antud ettekanne kokku panna sellel põhjusel, et meil olid juba mitmed varasemad presentatsioonid antud teemal. Ja näiteks see slaid on pärit aastas 2010 erakorralise meditsiini konverentselt, kus me rääkisime insuldi reperfusioonist. Ferenc Listi partituur näeb ette kommentaare, et peab mängima kiiresti seda, mida tema mängis, kus muusika ei tulnud järgi praegu, aga loodan, et see tekib, me kõik saame naudida Ferenc Listi partituuri, mitte ainult partituuri, aga ka muusikat, aga sinna ta kirjutas juurde iga kord, et peab mängima kiiresti, siis kiiremini, siis ta mõtles, et ei ole pisaval kiiresti, peab väga kiiresti mängima. Ja lõpude lõpuks kirjutas, et nii kiiresti kui võimalik ja siis kui inimene, kes mängis, ei osanudki enam kiiremini mängida, siis ta kirjutas veel kiiremini. Samas kontekstis areneb tegelikult ka meie insuldi käsitlus nii prekospitaalse etapis kui ka EMOs. Kui me räägime erakorralise meditsiini arsti motivatsiooni etiopatogeneesist, siis siin on päris mitmed aspektid, nendest esikohal kindlasti adrenaliini, nõudlus, elupäästev tegevus, see, miks me oleme erakorralises meditsiinis, miks me oleme truu sellele erialale mitmed aastad. See on töö sõbralikus kollektiivis, on mugav ja kasaegne töökeskkond, paindlik graafik, kõik tahavad tööta 48 tundi järjest, 72 veel parem, oleks võimalik 90 tundi teha järjest, siis oleks veel parem, siis on mugav, sest me kodus saame rohkem olla ja seal, nagu me nägime ettekannest, Dr. Siibre ettekannest, on meil hea. Ja siis hea palk, miks mitte, aga tegelikult kõik need faktorid jäävad taha plaani, juhul kui meil on võimalik päästa mõni neuron. Et teadmine, et kusagil samal ajal hukkuvad neuronid paneb meid tööle ja me mõtleme, kuidas me saaksime neuroloogi aidata, kuidas me saaksime patsiendi aidata selles kontekstis selleks, et inimese aju oleks päästetud. Kui me räägime reperfusiooni ajaloost ja see ettekanne tegelikult on reperfusiooni ajaloost Eestis, siis ma alustaksin hea meelega selles, kuidas see sündis.
sündis Eestis, nii nagu ka eile juba oli sellest räägitud, 2003. aastal Tartu Ülikooli kliinikumis ja mida ma tahaksin siin rõhutada, see on esimene lause, esimene punkt sellel slaidil, neuroloogi ja erakorralise meditsiini arsti koostöö, antud artikkel oli meil avalikustatud Eesti arstis 2005. aastal ja kõik see, mis on siin kirjeldatud, kuidas see protsess kulges, tegelikult nii neuroloog kui ka arst töötasid käsi käes selleks, et see patsient saaks abi. Küll vähene sümptomaatika paremine toimus, aga ikka, kui me räägime Põhja-Eesti Regionaalhaigla esimesest trombolüüsist, mis toimus 2004. aastal, siis ka siin tegelikult hästi olulist rolli mängis erakorralise meditsiini arst selles protsessis. Need slaidid on mul võetud dr. Anu Saare ja Vasili Novaki ettekandest esimesest trombolüüsist ja nagu me siin näeme, kuidas asjad kulgesid, kuidas nad arenesid, patsient ajuinfarktiga, kes ilmselgelt vajas intensiivset sekkumist, siis tema käsitlusel arstid tegelikult lähtusid sellest filmist Kiirabi haigla, Emergency Room, ja see oli kolmas episood, 20. seeria. See oli dr. Novaki lemmik sari, mida ta kogu aeg vaatas, ja siis, kui nad said kokku dr. Anu Saarega, kes oli neuroloog selles valves, siis nad koos arutasid seda asja. Ja nii nagu kinos oli seda näha, kuidas see kõik sujus ta väga hästi, tuli patsient, kes oli ühe erakorralise meditsiini õe sugulane ja kellel juhtus insult vasakpoolse pareesiga ja kes sai imesüsti ja peale seda momentaalselt vasak käsi hakkas liikuma, kõik läks korda. Sellest nad olid vaimustuses ja selle järgi täpselt nad hakkasid tegema oma, plaanima oma ravi. Nii et selline dialoog arenes siis dr. Novak ja dr. Anu Saare vahel, kus erakorralise meditsiini arst oli üsna peale tükkiv, nõudis trombolüüsi haigele, sest ta just vaatas seda kiirabi haiglat ja ta arvas, et just nii asi peab käima. Muidugi konservatiivsed neuroloogid alguses avaldasid vastupanu, aga ei saanud sellega hakkama ja niimoodi see trombolüüs esimest korda meil regionaalhaiglas sündis. Ja tulemus oli selline nagu ta oli, ei juhtunud suurt midagi, et ja ega patsient ei hakkanud liigutama oma kätega jalga ja siis tulemusena tegelikult väike pettumus sündis, et kas on üldse seda vaja edasi tegeleda, kui ikka lõppude lõpuks ei juhtu mitte midagi. Aga vaatamata sellele, laps kasvas kiiresti ja 2009. aastaks regionaalhaiglas toimus juba 65 trombolüüsi aastas, mis on juba päris mulle tavaldav number. Kuidas edasi arenes reperfusioon Eestis? Reperfusiooni puberteed on üks teine osa sellest ajaloolisest ettekannest. Probleemid, mis selleks ajaks kujunesid välja seoses reperfusiooniga, olid tingitud erinevatest faktoritest. Need valdkonnad, number üks esimene valdkond on kindlasti meie ühiskond ja ühiskonna valmidus selleks, et ajuinfarkt on ravitav haigus, et seda saab kiiresti parandada ja patsient saab efektiivselt ravi. Ja selles aspektis oli vaja teha hästi palju tööd. Häirikeskusega oli vaja teha tööd selleks, et dispetšer, kes seal istub, kes võtab kutset vastu, saaks aru, et tegemist insuldiga, saaks aru, et tegemist on kiire prioriteedi kutsega ja suunaks kiiresti sinna brigaadi. Ja kiirabiga oli vaja teha koostööd selleks, et brigaad ei venitaks kutsel, selleks, et patsient oleks teenindatud maksimaalselt kiiresti sündmuskohal ja protseduurid oleksid tehtud ainult need, mida kangesti vaja, kindlasti vaja teha ja haigla oleks seal teavitatud. Suur tööd ühiskonna koolitamisel ja õpetamisel mängisid rolli meie neuroloogid, lugupeetud neuroloogid olid tekkinud Eesti insuldiliit ja siis dr. Janika Kõrv mängis selles aspektis väga suurt rolli. Siin on insuldiliidu lehekülg internetis, kus iga üks patsient saab tutvuda insulti sümptomitega ja toimetada täpselt vastavalt sellele. Mitmed konferentsid olid peetud sel teemal. Kui me räägime kiirabietapist, emoetapist ja nende inimeste koolitamises, siis asendamatu rolli mängis selles protsessis tegelikult dr. Katrin Gross-Paju Põhja-Eestis, kes juba, kelle eest vedamisel juba alates 2007. aastast, on iga aastat meil käivad spetsiifiliselt
erakorralise neuroloogia konverentsid, mis on pühendatud kiirabi inimestele, erakorralise meditsiini süsteemis töötavatele arstidele ja õdedele, kiirabitehnikutele, ka neuroloogidele ja ka häirekeskuse töötajatele. Ja juhtivaks teemaks on muidugi see, kuidas me päästame neid neuroneid selleks, et rohkem ajusid oleks meil terved. Me tegime mitmed uuringuid kiirabi etapel, emo etapel, kuidas me saaksime parandada, kiirendada protsessi. Antud slaid 2010. aasta presentatsioonist, kus me uurisime ka EKG, et tingimata on vaja teha prekospitaalse etapis või mitte insuldi haigele. Ja otsustasime, et seda ei ole vaja teha, me liigume nüüd edasi ilma selleta. Samamoodi siis tekis juba küsimus, kus peab toimuma ajuinfarkti reperfusioon ravi erakorralise meditsiini osakonna pinna peal või näiteks neuroloogia osakonnas või kardioloogia intensiivravi osakonnas. Regionaalhaiglas meil oli see küsimus, sest maja on suur, mis osakond on paremini ette valmistatud selle protseduuri teostamiseks. Ja siis uuring näitas, et me alguses tegime seda neuroloogia osakonnas, kus keskmine teenindamise aeg, see aeg selles hetkes, kui haige saabub emosse, kuni selle hetkeni, millal ravim läheb veeni, oli 24 minutit, kardiointensiivis 80 minutit, aga erakorralise meditsiini osakonnas see oli 58 minutit. Ja me tegelikult sellega saavutasime too ajal efekti, mis oli nõutud raviühistes. Ja me mahtusime juba 60 minuti sisse, mis oli suur edusamm. Ja laps kasvas nende aastate jooksul. Aga kahjuks kõik me saime aru, et selle reperfusiooni ravil tekis vaikselt selline väike arengupeetus. Me jäime toppama, et me ei kuidagi ei arenenud edasi. Me saavutasime tulemust 50 minutit uksest süstini ja me saavutasime efekti ka sellest hetkes, kui sümptomid tekisid kuni süstini, aga me saime aru, et me edasi ei liigu. Me kogu aeg töötame rutiinis. Mis juhtub sedasi? Edasi, reperfusioon Eestis jõudis sinna, kus me võime öelda, et see on nüüd juba täiskasvanu iga, kus me saame juba mõelda rahulikult, mida me saame paremaks, veel paremaks teha, kuhu me saame edasi liikuda. Omal ajal me kohtusime suurepärase tohtriga ja eile tema nimi kõlas mitmed korral doktor Meretoija, kes Eestis tegi nii neuroloogidele kui ka erakorralise meditsiini arstidele selgeks, mida on vaja teha selleks, et see arengupeetus oleks ületatud. Ja mida on vaja ette võtta prekospitaalse etapis, emo etapis, neuroloogias selleks, et trombolüüs oleks veelgi kiiremini, sest me nägime tema ettekannes ja uuringutes, et meie kolleegid Põhjas ja Austraalias teevad seda 20 minutiga, miks me teeme 50 minutiga? Mida on vaja selleks ette võtta? Ja tegelikult otsused olid tehtud ja need otsused olid tehtud koostöös erakorralise meditsiini inimestega ja me saime aru, et me peame midagi ette võtma. Kõigepealt ravistrateegia osas on ilmenud selline võtte nagu trombektoomia. 2009 esimene trombektoomi Eestis, meil regionaalhaiglas 2012, haigla eesetapil globaalne strateegiline otsus oli vastu võetud. Eelteavitamine kiirabi poolt haiglasse selle kohta, et trombolüüsitav haige on nüüd saabumas. Haigla eesetapi infarkti taimingu, tegevusjuhised ja ka koolitused ja me näiteks prekospitaalse etapis oleme kindlal seisukohal, et ajuinfarkti reperfusioon on üks oluline kiirabi alane kvaliteedi indikaator. Emo etapil ajuinfarkti reperfusiooni taimingu kaardistamine videosalvestusabil ja see pilt, mida te näete, see film, mis jookseb, mida me näitasime ka ühel erakorralise neuroloogia konverentsil, kus me täpselt võtsime step by step kõik need etapid, kui saabub insuldi haige emosse, kuhu aeg kaob. Ja sekundite kaupa me lülitasime välja kõik need mittevajalikud asjad, millele me ei pea kulutama väga palju aega selleks, et patsiendi insuldiga käsitleda. Ja koostöös neuroloogidega leidsime õiged teed sellest uksest, kust patsient astub
haiglasse sisse kuni trombolüüsi süstini. Ja sellega siis uuendasime tegevusjuhendid EMO-s. Timingu koolitused, timingu protokollid, kes mida peab tegema kiirabikutsel sekundilise täpsusega. Me näeme, et kiirabi kiiremini nüüd teenida paiget ja meie keskmine sündmuskohal viibitud aeg insuldiga patsiendil 16 minutit, 15 on meie orientiir, meil on kuhu veel liikuda edasi. Me näeme, et haigla eelteavitamine toimub nüüd praktiliselt 100%-liselt, 96% ja need andmed on meie kiirabist ja sarnased andmed on ka teiste kiirabipidajate kohta. Me liigume selles suunas, et haigla alati teab sellest, et haige insuldiga saabub. Haiglas on meil välja töötatud kõikides haiglates, mis teenindavad insulte, välja töötatud sellised tegevusjuhised, mille järgi siis patsient insuldiga saab maksimaalselt kiiresti abi. Ja nüüd me juba süstime trombolüütikumi kompuuter laua peal. Ja siis meil sellele järgnevad teised toimingud. Kõige kiirem trombolüüs, mida me oleme näinud meie maes, on 8 minutit uksest nõelani. 8 minut ei ole väga halb tulemus, võib-olla veel saab kiiremini. Ma arvan, et ikka saab. Ferenc Liszt oleks selles kindlasti rahuldust saanud. Jõuline areng meil kestab. Nii et me näeme, et nüüd midiaan uksest trombolüüsini 21 minutit. Super tulemused. Kas võib veel kiiremini teha? Arutame seda, mõtleme selle peale, sest me teame, et nüüd on meil veel üks üleskutse, mida me peame lahendama uksest trombektoomiani, uksest selle hetkeni, millal see tromb on sealt välja saadud. Ja ka siin me näeme, et meie diagramm jookseb alla poole, ehk siis me vaikselt jõuame sinna, kus ka trombi me saame kätte kiiremini. Me peame ka selles valdkonnas ennast näitama. Ja kui me räägime tuleviku plaanidest, väga moodne väljend on praegu see 200. Ja, nii et ma võtsin ka reperfusioon 200, mis me siis teeme sajaste pärast. Siis me võime siin fantaseerida natukene ja mul on siin vabad käed. Muidugi meie erakorralise meditsiinisüsteemis töötavate inimeste unistus oleks ka võib-olla see, et me tuleme kiirabikutsele juba kompuutertomograafiaga, telemeditsiini teel edastame andmed radioloogile ja neuroloogile, kes telemeditsiini teel saab anda meile, noh, ütleme, positiivse vastuse selle kohta, jah, alustage ja süst algab juba kiirabiautos, mis seisab patsiendi maja juures. Ja me üldse ei pea patsiendi transportima haiglasse enne seda, kui süst on tehtud, et haige sinna satub juba trombolüüsituna ja tal on kõik super. Eriti see võib olla oleks oluline seal, kus trombolüüsi kätte saadavus nendes piirkondades Eestis, kus trombolüüsi kätte saadavus ongi piiratud. Me sellest just ka eile rääkisime. Me räägime nüüd sellest üleskutsest, et magnettomograafia teostamine enne seda, me ei rääkinud sellest nüüd, me räägime, et magnettomograafia teostamine haigetele, kes on ärganud insuldi tunnustega ja siin me töötame koostöös neuroloogidega selleks, et see logistiline protsess oleks paremini paika loksunud. Nii et me võime fantaseerida edasi, võib-olla trombektoomiad prekospitaalse etapis või EMO-s, kõik on võimalik, aga noh, tulevik näitab, kuhu me liigume. Igal juhul mul on hea meel, et me liigume koostöös neuroloogidega edasi ja erakordne meditsiin on see ala, mille üle ei pea häbenema selles kontekstis. Nii et suurma tänu tähelepanu eest. Aitäh suurepärase ettekande eest. No veel kiiremini. Mul üks küsimus on selline, et oled sa uurinud, kas on, noh, ütleme siis arvestades seda, et kõik areneb kohutavalt kiiresti, veel mingi kompaktsem ja kiirem usaldusväärsem ajuhemorraagia diagnoosimise võimalus, mis ei eelda kompuutertomograafia kasutamist. Noh, mis võiks eks ole olla igas autos, kus me vaataksime tõepoolest patsiendile nii-öelda pähe ja saaks selle veel kiiremini ja, diagnoosida. Infrapuura andurid on sellised olemas, mis näitavad meile hemoraagia olemasolu ja me võiksime selle peale mõelda. Aitäh. On veel küsimusi? Ei, siis me kuulutame välja kohvipausi. Aitäh.